Hieno syyppä, jyppi! Jalli, kato, jalli, kato, aha, mitäs se? Hattu kippu tosi! Vielä kerran, tee vielä kerran! Hattu kippu tosi ja hattu! Tee vielä, Jalli! Hii, hupsista! Jalli, pukka päällä! Pukka Jalli päällä! Jalli, pukka päällä! Omalla päällä, Jalli päällä! Oi! Pukka! Ahi! Hello! Noin, kanahtas! Mitä se Jalli lankaa?